жиын. Ең жаман чоғыш деп Құранда келеді. Дайым ел чоғылғанда Алла Тағала ісмini айтса, ең жақсы чоғыш болады. Мына бірлемен емес барына байқадым. Бірінші күнден баштап бүгінгі уақыт күнге шейін Алла Тағаланың сөздері, Құраннан келген сөздер сүннет айтылып тұр. Bravo. Значит, біз чоғылғанымыз ең жақсы чоғыштарды білген болды. Илим жөнінде. Көбі мені депутат деп айтады екен. Az депутат деген жаман сөз. Мен кішкене депутат болса дегенде кішкене болып кетемін, басқа ештеңе білмейді екен. Өзім кішкене тыныштырып қояйын, өйткені бұл неме деп дабдыраудан деп айтпағыла. Оба 3 жыл депутат болғанмын. Бірақ 53 деген депутатта өзі көп болса 3-4% түзеді. Қалған 95-96% ақшамен келгендер, биліктің күшіне келгендер. Көріп отырсыздар. Ол сілер даже, балдарыңар, 4-ші класста оқыған балдарыңар кейбірде сабаттырақ қалар арасында. Аз өкінішті шайлаулар үшін болып қалды. Ақша кімде бар болса, кімде жергілікті билік, бұрық билік болдырса, осы депутат болып беріп, авторитет күшті депутаттарды. Мұда депутаттарды азыр айта албайсыз. Соның үшін сізге түсіндіріп қойын өзім жөнінде. Қырғызстанның тұңғыш хатшысы, омбудсмені. Адам құқықтары бойынша ең чоң мен болған бірінші Қырғызстанда. Ана Қырғызстанда бірінші дипломат. Толық ұйғарымды жана атайын елшілеген намды бірінші мен алған 98 жылы. Оппозиция болсында қайып берген. Жүр дипломат қатарында. Ана илим-илимде доктор Өмірбек көп айтып отыр. Бұл қатар шын жақтан да жөнөк адам есмін деп философ илимдердің кандидаты. Арабаев университетінің профессоры. Сізге қызық болады. Бірінші күннен баштап, мен дайым осы анализ қылғаны көріп қалғанмын, кен философпын и психолог деп. Үшін салыстырып көріп attığımda доктор Өмірбек айтып жатса, енді қылып жатса, біз қылып жатқандар осы. Біріншіден, чурподан баштап, жобасынан баштап. Ақырғы илимдің дәлелдері чурпо пайдалы емес екен. Чурпо айтқан деп тұрып алшы. Андан көрі жобасы керек екен. Доктор Өмірбек үшіні мына бізге көрсетті. Чурпоның пайда жоқ екен. Кейіпке таза, денсаулық деп чурпай жоқ. Жобасы. Именно күнінде 10-15 минут. Анан болса жарым сағатқа шейін бассаңа денсаулыққа пайда келеді. Шоны доктор Өмірбек дәлелдеп берді бізге. Біз де чурпай деп айтқан жоқ, тұр. Тез басқылар, жай басқылар деп тұр. Екіншіден машығуларды бар. Бұл бірде физикалық емес, психологиялық машығулар. Анткені адамдың энергиясы миеде болады. Ошоны чоғылтып, доктор Өмірбек көрсетіп отпады, чоғылтып, шарға оқшауған, құшақтап, қалып келді деп. Энергияны денеге беріп отыр. Өзі адамның денесі ақылды. Докторлар арағанда, дарлар арағанда денесі ақылды. Бирок кейде алыс болып қалады. Язва жылдық көп қалса, жара болып қалса, грыжа позвоночник болып қалса. Ошода мына доктор Өмірбектің месін түсіндім мен. Энергияны алып тұрып, денеге жұмыс бар. Жардам берді денеге. Ошон үшін көбіне аяқтық деп атады. Мен ошоны как айтып илим пост қатарында. Чыныгы дәлел, теоремный практиканың дәлелі. Значит, біз өзіміз докторсыз, дарысыз, химиясыз өзге жардам беріп отырмыз. Бұл да илими тасықты болған. Анан башқа машығыларды барлық илимге таянған екен. Мен көйлі шарлатандарды көрдім. Интернетте мен қалып айтсаң интернет келгелі, аяқта. Қолына тест бар болады, ішенішті болсын деп. Динге жақын, Аллах'a жақын деп. Бирок кылган десе айткан десе таптап жақын емес мына нерсеге. Эптеп акча кылуу жана башка ушундай шарлатансыз кылуу мошенниктер боюнчасы. Бул жерде маңызды дәлел көрүп атабыз. Мусулман өзгөчөлүк, жөнөкөйлүк. Доктор Өмірбек деген мен жөнөкөй битон катарында сүйлөшүп атат. Туурабы? Бул кошумачылык эмес, мен айтып атпайм сизге, илим пост катарында айтып атам. И диний адам катарында. Жөнөкөйлүк, мусулман өзгөчөлүк. Текеберчиктин кереги жок. Керек болсо ушу аз машыгуулар, могу biz jana berip atkan treningler, meditatsiya. Bu da tekeberçikti sındırады. Tekeberçi adam bu en çoğun günekör болады. Antkeni mesiri adamga жақпайды. Biz paygambar emesiz, biz Allah Taala emesiz. Жөнөкөй болушубуз керек. Ошон нерсе мына өз доктор Өмірбек биздин сабактарда ушуну көрсөттү. Ошон үчүн бири-бириңерди жөнөкөйлүктү түшүндүрүп атат. Bundan çıkar. Namaz okuyanlar göğe kemet, mesleğini atar. Erkek kişi namaz okuyan, ayak kişi namaz okuyan, beni gelip sıra atar, kasırgan da okular, karaktan da bir kalınat deyip durur, göğe kemet.
Sizlerge esine salıp koyayım. Namaz okuyanlarda Doktor Ömür'ün savabı cengirlik oldu. Sebebi biz niye namazda cığılanları burada meditasyon. Biz Allah'ın düz yürüyüşüz. Başka uçta Allah'ın düz yürüyüşü olmayız. Biz niye namaz okuyan Allah'ın düz yürüyüşüz. Oturup duvarlarından, zikirlerden ondan meditasyon. Ankeni valla fikir ayağındaki süresi başka televizyona oynasın, köngül kurmayız. Şu gerilip dua kılavuz, Allah hayırlamız. Meditasyonun Doktor Ömür meditasyonuna geldi. Toku bu Allah hayırlamız, bu özünüzün aklı esizge hayırlı. Caman oynadı kutulu. Cenab-ı bir kardeşim geçen gitti. Daima şu oydum, başım boş oydu, kıynar cüsürüm. Ana bir mallar başım boş kaldı. Ne işine bu kardeşim? Ankeni caman oynadı negatiften kutulu. Doktor Ömür aytkanday напряжение kutulu. Bu da şu bizim maşgullardan bir maksat ekende. Ben de buna misal özümü жақсы malım. Пайдалы нәрселерді алдым. Қошымашыл емес бұл. Мен көп нәрсені білген бұл адамдарға жолыққам. Но маған бұл ешкім пайдалы болды. Ана сілерді барып маған жақын болып қалдыңдар. Мен сілерді классташ деп айта албаймын. Курсташ деп айта албаймын. Еркектерді ана паршан деп айта албаймын. Ана ойлап, не дешіп берген ретіштерін деп айтып şu сөзге. Bu maşında ben bir de faydalı mesele alıp çıktım birlikte. Yaxşı söz var. Ben uqanıranda bir bölüm aldım. Ben gokçuluyum. Sosyete ben aktif oturan sayısacılardan biriyim. O şunun için daima Instagram giresi, TikTok giresi, Facebook giresi mi? Doktor Ömer bekleyip çıkarırdı. Ana bu görüp bu çözüm katışayında ben gelip ben kullanmadan rahmat sizge, oranızı kısıplayın. Allah razı olsun sizge. İkinci günü Doktor Ömer'e aytты ғой, Раматул апам атынан фонд açam dedi. Fonda doktordu özüm haksız darılayım, şunu üretem деп тұрып. Ошол үчүн жана айтып калды го кыз, кайсы кандай эне төрөдүк уште балам деп. Allah разы болсун. Апаңыз жаткан жери жайлуу болсун, нурлуу болсун, бейиштин бакчаларынан болсун. Бүт иштериңиздин соттары тийип турсун түз. Кудай буюрса, бейиште бармар жол кылар ушул жерде. Kuday birisi ben daha bir seçim kavladım, daha bir katışayım ettim. Faydalı, ziyanlı yol. Faydalı nesnenin faydalı turuş gerek. Ben kendi Müslümanlar için faydalı eskertir, bu faydalı. Müslümanlar için, düşünen adam için. Şunun için size çakıp getirip, fayda katışalı, kuday birisi. Ekşiden olsa, böyle bilmeydi. Böyle Facebook'ta oturmaydı, Instagram, TikTok'ta oturmaydı. O şan jetkizgili özünger olsa ki. Керек болса социалдық желілерде пост, лайк басқылар, комментарий жазылар, репост қылар, көрі адам білсін. Анткені білген нәрсені бөлісін, бұл сол болады. Білген нәрсені айтпай, өзіңді дымырып жүрсін, маған жақсы болды деді. Бұл күні болады. Шашын пайдалы, жақсы нәрсе бөлішіп. Анан доктор Берпен сөйлескенде жақсы ойын айтты. Бізге ұқсас момын мұсылмандар көп. Қазақстанда, Өзбекстанда, Тәжікстанда, Түркменстанда, керек болса Россияда. Başka ülkelerde. O şova beni ilgi kayıtlım, şu maksatınız iş karşısın, Kuday birisi bizi Kırgızistan emez, dünya boyunca adaptu, şunday doktor bolup jürörüңүz, gerek olsa siz yönde dokumentallık tasmalar tatılsın, kitaplar çıksın, ellerden sözler var şova girsin, rasık aytkanlardan. Bravo. Anken köp işemeydi hazır. İşemeyenler sorun yok, kardeş geçe, sonu söyledi, yedi oturan kardeşlerim sonu söyledi, inilerim жақсы söyledi. Anan Doktor Ömer'e bir sunuş berdim, keçe aytkanday. Egerde жазуу түрүндө суроо жооп болсо, көп тартынат, өзү да айтты, кече 10 чактадан келип, чогулуштан кийин мага айтты пайдалуу жерлерди. Ошон үчүн керек болсо түз Facebook'ta бар экен, Instagram, TikTok'ta бар экен, керек паспорту жазса, мен айтып атам, сунуш берип атам, өзүнчө суроо жооптор деп туруп чыксаңыз, баары катыша албайт, мына 150-200 адам, 20 000 подписчик бар экен өзү группаларда бар экен мүчөлөрү. Атак жетел болгондо суроолорго жооп алса, чыгып мен доктор Өмүрбек түшкөн суроолорго жооп берип атам деп, бир суроого жооп берип кетсе, бул да чоң пайда болот. Уруксат берди, бир ажы катарында бата берейин. Амин. Я Раббил Аламин. Биринчи кезекте сага şu gündörгө баарыбызды эсенчилик, аманчылыкта жеткирген үчүн чексиз мактоолор, шүкүрчүлүктөр болсун. Мындан кийин да колдоп кубаттап жүргөн.
Allah kanca yıl oturgan her birinin ömrünü bergen uzun bolgan. Olup atkanlara şifa diye sorup bergen. Köy köyünü balalardı köy köyünü çeşip bergen. Harız boluğu, başka mesele boluğu, cumhursusuz boluğu, kireçi bulaksız boluğu, kreditler boluğu, var Allah'tan onu çeşip bergen yani bir. Oşumdan boşu varız sapada cürüyoruz, sapalarımız Allah Teala bir katar kılsın. Asmandan, yerden, sudan gelip bakan afat iddetlerden, böyle hırslardan saklasın. Yaşoğuzda, ceman adamlardan, ceman gözlerden, ceman sözlerden, ceman işlerden saklasın. En baktılık bendelerden kılsın. Cenab-ı şu Doktor Ömer Bekir Allah Teala birinci gezekte öyle öyleydi. Ula da mesele yok, biz mesele köylerde çeşip sürekli. Yok. Ay bir adamda köy var, ay bir adam meseleleri var. Gerek olsa ay bir prezidente köy başvuruları var. Şimdi kalaytım, şu Doktor Mübek'in kanday köyleri var, olsa var onun çeşitsin. Meseleleri onun çeşitsin. Dilek maksatlarını Allah Teala yetkizgin. Ankeni yaş, enerjisi güçlü. Şu büyük kayısı oynayan piyalları, maksatları orundalsın. Huday veriyorsa Allah Teala'nın süyböcük pendelerinden olsun. Ve biz yoksun pendelerden raşını alıp şu soğukturdu követip ahiret günü tarazı koyulganda şu tarazını doğru kılıp beş kalıp bilsin. Ondan sizge kalarım şu atamızdı, bir tuğanlarımızdı şu dağıtını çarpıyoruz. Hani bir adam tuğanlarımız sıkıntılanır. Biz barış tuğan bok kaldık bu cede 5 gün içinde. Yoluk sattı cıvı için mayı bıçak taşı öğüşüp çaşağız hemen. Hadislerde var, sünnetlerde var. Tuğançılıkta biz böyle, tuğançılıkta izleyen adam sözsüz bir işe geldi. Şimdi barız bir işe getirin olayı. Yani şu cede şu kanda bir yakta çoğulsak şimdi bir işte çoğulaydı. Allah'tan şimdi maksatla yetkizgin. Ya Rabbil Alemin, biz seni süyüyoruz, sen de süyüklüp elinin ısındayım, biz de alıp çıktık. 99 atına sığınırız, 99 atına tazim ediyoruz. İslam dini daim ösüp büyüsün, İslamçılar ahiret güçlüsün. Şimdi ilim bilimde ilgice çizgin, Doktor Mübek'te aramda köp olsun aramızda. Ancak olsa o şöyle elimizde yakşı. Kırgızstan, Kırgız eli özgürçü, okumuş. Başka yerlerine salışırsak da okumuş. En bayıklı tarihı var, en kuvvet yerleri var, en ataklı insanları çıkan. Cana gerek olsa cazusu joğatıp koyganda da 8. 10. yılında cazus var edip otman yetseydigen. Yok, en dünyada çoğun öpüs manas bizde var. Başımızdan kalkıp bak düşmedi bana askallayı. Bunda başka yerler yok. Boz yerler bunda yok. Hiç kimde yok meseleler bunda. Şunun için Allah Teala elinizle kolda vergen. Bilgizge iman vergen. İnsaf vergen. Şu elde oylu en bay yerlerden bol oyla geldi. En baklı yerlerden bol oyla. Başka yerler bizde Arap Sultansı. En adaletli memleket bol oyla. En imanlı kavim bol oyla. Subhanallah ve Rabbil İzzeti amma yasifun. Esselamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah. Başta süresini geçip koysun. Köyün adamlar hiç hakta bilenler turpalbaydı. Biz kişine bir nersenin ürünü alıp bilenler turpalabız bunlar. Azıcık özü bayağı görüp жүрөм deyip, anan gelip katışkanı bul. Azıcık emnin özünün kıyınlığı. Özü öngöndüğü, diplomatlığı, şundayla bayağı ilim bilimdin çoğun, yaşı çoğun. Belgilerini bir desem bulut. Buna bayağı göğü adam içine bir nersenin bile olup bile tok olar. Bilen de öyle tigin de jokka çıkarat, bunun da öyle jokka çıkarılıp da lazım kendin uşunday hareket kılıp sizdele hurmatınız var. Sizin gelip atkanınız daha göğü adamlarga bunda çektiğinde motivasyonu koyuyor. Rahmat.